todos, estamos en el rincón de Grace. Yo soy Grace y detrás de cámara, Gustavo. Shalom lachem. אנחנו נמצאים בפינת של גרייס, אצל גרייס, ואנחנו היום, מה עם מתכון חדש? משהו, ממש, algo muy, muy gustoso. Vamos a hacer puchero, que es de origen español. אוקיי, אנחנו נכין היום משהו שבמקור הוא ספרדי, ספרדי מספרד, שקוראים לו פוצ'רו. פוצ'רו זה תפשיל, אתם תכף תראו פה, אוקיי? בבקשה. Yo lo voy a hacer lo más desgrasado posible. Y tajen את זה כמה שיותר דל שומן. Acá tengo una punta de carne desgrasada. יש פה חתיכת של בשר. Para darle gusto a la sopa. איזה מספר בשר זה, גרייס? מספר 4, כנראה. מספר 4. El número 4. מספר 4. Yo trato de comprar lo más magro posible, lo que menos grasa tenga. El que no quiere carne lo puede hacer con pollo. מי שלא רוצה לשים בשר, שישים... Uf. Sí, por supuesto. Yo lo voy a hacer en olla a presión. Esto está muy frío. Imagina ese sirlajas. Si es lo que sat maim. Pero no mucha, porque tengo que agregar toda esta verdura y mira, tiene un. Esta caf. Acá tiene una una línea que no se debe pasar esa línea para que hierva. Akvul se a maim. בכל המרכיבים אסור להם לעבור את הקו הזה. Yo creo que esta es de 5 litros, si no me equivoco, la compramos en Israel. זה סיר של 5 ליטרים. No me acuerdo, pero que esta tiene la edad que yo hice aliá, que ya va a ser 23 años. כן, סיר של 120 שנה. Bueno. בבקשה. Vamos a empezar. Como les dije previamente, vamos a poner una punta de carne totalmente desgrasada. חתיכת בשר מספר 4. Sí. Vamos a empezar a poner las verduras. ¿Qué tenía en la heladera? Hierakot. ¿Qué tenía en la heladera? Ma ayalanu bamekarer. Una punta raíz de apio. Ken, celery. Limpia, lavada. Celery. Adentro. Cola celery. Gameta. Shores, akol. Todo adentro. Solamente bien lavado, picado. Ken, kamuban. En aquí, mi. Cebolla. כן, בצל ירוק. זה מה שהיה, בצל ירוק. או פועד סר סבוז'ה רוחה, אבל הוא בקידר אומפוקו מה פיקנטה. כן. זה... אספינקה. סלק. סלק. לא, אסטו טרד. טרד. אני תמיד מתבלבל. טרד. לא קורטה, טרד. סלק אס אסטו. אונה אוכה כמביאה כדדו. נשאר לנו קצת... לה פיקה. סלק. בואנו. כן. Esto le va a dar el gusto que necesita la sopa natural. Lo más importante en la sopa es no usar agua de la canilla. מה שהכי חשוב בהכנה של מרק, כי פה רבותיי אנחנו הולכים להכין גם מרק, שלא יהיה לו טעם לוואי. זאת אומרת, אל תיקחו מים מהברז. No tiene que tener gusto a cloro, porque el mal gusto del agua nos arruina el gusto de la sopa. כן, כן, הקלור שיש בתוך המים מהברז מקלקל לכם את הטעם של התבשיל. אז או מים מינרליים או מים מהטמי ארבע. O mai mi abrita, mai mi sunanim bekitsur. Bueno, ahora yo traduzco. El agua no debe ser agua de la canilla, no debe tener gusto a cloro, debe ser lo más neutra posible porque si no nos arruina el gusto de la sopa. Puede ser agua mineral, puede ser de un tamiarba, puede ser agua mineral, no me acuerdo si lo dije, o puede ser filtrada de brita o el filtro que tengan en cada país. Lo importante es que sea lo más saludable posible el agua. טוב. יופי. Bueno, ¿qué tengo? Tomate. עגבניות. Lo trocé en trocitos. בחתיכות. Lo vamos a agregar. מוסיפים. Sí. Las manos siempre bien lavadas. עם הידיים נקיות. Bien, siempre las manos limpias. שום. Le quité la parte del medio. מורידים מהשום את החתיכה שבאמצע. ¿Qué es lo que da la acidez? Que me vi zarever, nahon. Bueno, entonces puede ser así, cortado por la mitad, puede ser cortado como ustedes quieran. Es lo que necesita la sopa para que le dé. Lo me shane, matem hotchim etze, o lo kol kach hotchim etze, lo me shane. Hay Carlos Swift. En la olla a presión todo lo podemos colocar y yo le voy a decir que sí y que no. Acá tengo choclos frisados. Tiras. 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 Ya la prima. Bueno, acá tengo. Gezer. Gezer, zanahoria, con la cáscara, las lavé bien. Y más clipa a balnaki.
tengo Dalaat. El que tiene zapallo es zapallo, pero en Israel no es época de zapallo, así que compré calabaza. El que le gusta zapallito, claro, y el que le gusta zapallito le puede agregar zapallito redondo, que acá no existe, o zapallito largo, ¿sí? Anímate la milazo, dalaat. Bueno, acá tengo batata. Batata. Y lo que me quedó de apio, no importa, que la sopa de apio. Veo que se le dice ni charlano. Apio. ¿Cuál más se ni charla va a mezclar el requisito? Ah, de petrosilia. El que tiene también, le puede agregar lechuga. Aleijaza. También. Bueno, ahí está, ven, ya me cubrió, ya me llegó a la línea. Tiro. Y no le puse, no le terminé de agregar el agua para que pueda cocinar más. Aksha, ven y frad. Bueno, para hacer por separado, tengo papa. La papa la hiervo aparte para que el almidón no haga mal al estómago. Tengo porotos que también los Adashim. Suelo cambiar. Sheimenakautam. De voy cambiando el agua. La main, ken. ¿Bemeshek kamas mangreis? Lo que tenga. Si es para cocinarlo, puede ser 24 horas. Si vienen en el sin barba shaot, lenakotetze. Cada tanto tiempo le cambian el agua hervida siempre y después le dan un pequeño hervor. Pero cocinarlo aparte. אבל כן, לבשל אותם בנפרד מהתבשיל, אתם מוסיפים את זה אחר כך. Pueden colocarle el que guste un poquito de sal, va a gusto. Okay. O le ponen sal מלח. Al terminar. Sat Esto מלח. Lo llevamos a hervir hasta que la olla a presión pite. Esto lo cerramos okay. De רגע, esta manera. את יכולה לראות להם עוד פעם, כי אני פשוט לא... עכשיו תסגרי עוד פעם בבקשה. לא, זה בסדר, זה... No lo puse al máximo, casi en la línea para que tengan lugar donde hervir toda la verdura. Seguirá Macón, bueno, Bacasha. Y se cierra. Atrozá, le agit kama milim al asir lachatz, ech labodito. Esto sí. Ma, bema tzarik lizaher. Yo le voy a colocar, esto es lo que hace presión. Okay. Cuando empieza a hacer presión... Esto no se debe tocar porque se puede hasta arrancar un dedo. ¿Quién? Que hierva una vez, dos veces, tres veces que pite y después. Taxibu, rabotai. Lo lagat. No se toca. Lo lagat veces. Vaya fuera de. Es lo que la lo gente lagat. Le tiene miedo a la olla a presión. Se, no se toca. Que a. Samtem abaesh. Bematjil mataishu. Meguian en ekudat retija. Bematjil etzafchef. Sheitze. עדים בלחץ מפה אתם לא נוגעים בזה yo voy a poner נותנים לו לצפצף cuando empiece a pitar la primera vez voy a bajar el gas y que siga hirviendo כשמתחיל לצפצף שיוצא הצפצוף בעדים בלחץ מכאן מהחלק הזה גרייס מורידה את הגס טיפה, sí. למינימום, נכון? מינימום, más bien al mínimo. יש נמוכה. Que siga cocinándose. שימשיך לעבוד. Una vez que pudo sonar dos o tres veces, yo apago el gas. כן, כי הוא מצפצף, ומפסיק לצפצף, ואחר כך שוב פעם מתחיל לצפצף. Hace un ruido raro, psss, אוקיי, כן. Tienen que dejar que elimine todo el gas que tiene. כמה פעמים אנחנו צריכים לתת לו לצפצף? Más o menos dos o tres veces. Rabotai, sheitzafsef pa'amayim o shalosh. Mínimo. Ken. Entonces, una vez. Zotomer, slicha sheli, pashut davar meod adin. No hay problema. Mesukan. Normalmente, a la tercera vez ya apagamos. Ane roche letargen. Ma kore kan? Sir megia lenekuda shel retija. Bebiglal shehu sagur belachatz. U tzarich meifo shehu leshachrer edim. אוקיי, אז הוא משחרר אותם מפה. דקה. עכשיו, ברגע שהוא שחרר את כל הלחץ יתר שיש לו, הוא מפסיק לצפצף. עד שהוא תופס עוד פעם כמות של לחץ, ועוד פעם מתחיל לצפצף. מה זה הצפצוף? זה פשוט אתם תראו, יוצא... סלל בפור פורגע. יוצא עדים בלחץ, ואתם שומעים... את הרעש של הלחץ יוצא מהחלק הזה, מהצ'ופצ'יק הזה. Yo apago el gas,
דחו כסלגה טוטל מינטה. כמה זמן בסך הכל? נגיד שאני לא רוצה לספור צפצופים. מה שאומרים, פוי שיגר תרדר אונה אורה, בסך תרדה מנו. בין 45 דקות לשעה, בסדר. אונה וכדחו זה פיטר, שישו לפגו לא לשכוח ברגע שמתחיל ברתיחה להוריד את האש על אש נמוכה. Bueno, cuando la apago y esto se dejó de pitar, con un repasador yo esto lo quito con mucha delicadeza, okay. Tomándolo okay. Desde acá. Ok, שנייה, שנייה אני אתארגן. שנייה, אני אתארגן. בסדר. ¿Ves? De aquí. אני רוצה להתארגן, אני רוצה, כי פה מאוד חשוב, אסור לדלג. אחרי שעברו 45 דקות, שעה, לא יותר מזה, בסדר? לא יותר, לא עושה פלטה. אין צורך. אתם סוגרים את האש, מחווים את הגס, נותנים שימו אותו בחזרה. נותנים לחלק הזה ש... שיצאו כל הלחץ שיש בתוך הסיר. זאת אומרת, הוא יפסיק לצפצף. תחכו. אגבו של גס. חיביתם את הגס. נותנים לו עד שיפסיק לצפצף. ברגע שהוא יפסיק לצפצף, זה אומר ששחרר את כל הלחץ שיש בפנים. חכו עוד 10 דקות. חכו עוד 10 דקות. כן. בסדר, ואז אתם משחררים. מוצאים עם סמרטוט, מוצאים את זה כי זה סגור. לא, דאקה, נונקה זה טוקה איסו, פורקי פוידן פרדר און דדו, איסו סריו. כן. דאקה טיינן למרקה דונדה קולוקר לו ברו. מהשחור, מוצאים החוצה. Bueno, una vez que quitan Caja. Esto, yo dejo... אבל לוקחים את זה עם סמרטוט, בסדר? Sí, una vez que yo quito esto, recién ahí voy a abrir la tapa. רק אחרי שיוציא את הפקק הזה הקטן, פותחת. Va a seguir saliendo el humo, así que... ימשיך לצאת עדים, כבחם בפנים, תזהרו עם הידיים. Quitamos la tapa. ומוציאים. El que quiere guardar esto en la heladera deja que se mojan. Puede guardarlo en la heladera o pueden comerlo caliente. Okay. La tetlo, אם אתם רוצים באותו רגע מוכן להגשה, ואם אתם לא רוצים, לשים רצים במקרר, תנו לו להתקרר בחוץ, ואחר כך מכניסים לתוך המקרר. Bueno, pueden dejar la verdura aparte, pueden comer cada verdura en puré o pueden sacar el jugo. אז פה יהיה לכם כל המרכיבים של התבשיל מצד אחד, ומצד שני, מה שהכנסנו מים, עכשיו יש לנו מרק. יש מרק, que lo podemos sacar con una cuchara, lo ponemos en una ollita y podemos agregar fideos cabello de ángel. כן, אתם יכולים, אם אתם רוצים לקחת את המרק ולהוסיף עליו יטריות למרק, או נגיד רוצים לתת את זה לילדים, שזה מאוד בריא, מאוד מזין, לשים יטריות בצורה של אותיות וכאלה, סופה דה דלית, או פתיתים, או דברים שהילדים אוהבים, זה מאוד מתאים, כי זה מרק מאוד מזין. אנחנו לא קונים מרק תעשייתי, לא קונים. Yo ya tengo dos operaciones de riñón por los cálculos, entonces esto es Grace sana. Habrá שתי ניתוחים בכליות, אז היא מאוד משתדלת לשמור על עצמה. Y siempre trato de dar לא נכנסים הביתה מרקים מהסופר. Entonces yo trato siempre de dar cosas que sean sanas, saludables, con gusto y con buen humor. היא אוהבת לשים דברים בריאים, טעימים, ועם גישה טובה, עם הומור. עם הומור. Bueno, nos vemos en el próximo video. Espero que les haya gustado. רגע, את שמה לבישול את זה? Esto lo voy a poner a cocinar, así que una vez que esté cocido... את לא רוצה להראות להם אולי... Bueno, si no se nos corta el video, como a veces nos suele pasar, nos vemos. Y si no, hacemos otro videito y les mostramos cómo queda. אנחנו נשים הפסקה. Vamos a ver cómo queda. Y נראה לכם אחר כך, בסדר? Esto por ahora... Lo voy a poner a hervir y vamos a ver cómo queda y nos vemos en el próximo video. No se olviden de ponerme un like, no se olviden de recomendarme. Gracias a todos los suscriptores que ya tengo.
Debajo del video salen unas letritas en rojo, aprietan ahí, ahí se pueden suscribir, sale una campanita, la sí. aprietan, va a salir una campanita negra y van a tener sí. notificación de cada video. Creo que es el año todo rabá, se exipiten vano, venimos sif, todo rabá se exipiten adasof. אנחנו מבקשים מכם, יירשמו כי מנויים מופיע בצבע אדום מתחת לסרטון שאתם מסתכלים את המילה יירשם כמנוי, אתם פשוט לוחצים על המילה הזאת, יופיע לכם פעמון, okay. תלחצו, יש שלוש אופציות שמה, תלחצו על הפעמון שכתוב הכל. הכל. הכל, okay. ואתם תקבלו התראה כל פעם שנעלה סרטון. אז רבותיי, אם אהבתם, אני מבקש, שימו לייק. כן, כן, שימו לייק, ירשמו כמנויים, תמליצו עלינו. ויש לי בקשה שכל פעם אני מבקש, אם אתם רוצים שנעלה מתכון מסוים. דנטרו דלו כשוקו נוקוים. כן, בהתחשבות לידע של גרייס, אם אתם רוצים לשאול שאלות או לתקן אותנו במשהו, תמיד דרך היוטיוב תוסיפו הערה, מה שאתם רוצים להוסיף תוסיפו, אנחנו קוראים כל ההודעות, אם יהיה צורך. לא בפרטי, לא בפרטי. בדיוק, אנחנו נלמד אחד מהשני לפי שאלות, לפי הערות, לפי תיקון כלשהו, לא משנה. אנחנו מאוד רוצים לשמוע מכם. Bueno, nos vemos en el próximo video. Un beso de mi parte. להתראות. Bye. תודה רבה, להתראות.